Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kauningin panglimbakan COVID-19 nasional mawali nincap ring tanggal 19 Juli warsa 2022. Yadiastun ring rahina sadurungnyane sampun naenin tedun. Indik pawewehan pasien padem COVID-19 kauningin tedun saihang ring rahina sadurungnyane kantos 10 diri, asapunika taler pawewehin pasien COVID-19 sane kenak. Durung langkungan kasus anyar, wilangan ipun wantah 2.000-an diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyinahang pawewehan kasus COVID-19 wenten 5.685 diri. Dadosnyane, wilangan kumulatif ipun langkungan 6 jutaan diri. Salanturnyane pasien kenak kauningin 2.596 diri. Raris pasien padem wenten nem diri. Dadosnyane wilangan kumulatif ipun langkungan 150.000-an diri. Daweg pandemi nglimbak ring bulan Maret warsa 2019. Asapunika taler pasien COVID-19 sane kantun karawat wenten langkungan 30-an diri, miwah suspek langkungan 6.000-an diri. Tiah Dewi, Bali Post.